Республикӑра йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи ачасем ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче лагерьсенче канма пултараҫҫӗ. Кун пирки Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтерет. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи тӑватҫӑраллӑ ача социаллӑ пулӑшу паракан организацисен ҫумӗнче йӗркеленнӗ лагерьсенче сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Ҫав йышра 35 сусӑр ача реабилитаци центрӗ ҫумӗнче ӗҫлекен лагерьте канӗ. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен хула ҫумӗнчи кану тата сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи 800 ытла ача канӗ. Агросывлӑх ҫурчӗ, вӑрман юмахӗ, шурӑ чулсем, хӗвел, салют, шанчӑк лагерьсене, канма путевкӑсене социаллӑ пулӑшу паракан центрсенче е вырӑнти сывлӑх сыхлав министерствине пӑхӑнса тӑракан учрежденисенче илме май пур.